Ku Karonga kunali zinthu zisankho zachibwereza kumeneko anthu awo Karonga amasankha makhansala atatu ndipo taona chipani cha Malawi Congress Party chikuwina mipando yonse itatu ya ukhansala imeneyi mu boma la Karonga kuchisiya chipani chicho cha Democratic Progressive Party chitabwerako chabe kumeneko ndithu olompando umodzi wa ukhansala osauona. Tsono funso ndikumati chipani chachikulu ngati Democratic Progressive Party chinaponya pati kuti chisawine khale mpando umodzi wa khansala ku Karonga. Ndiye pano tili ndi nzika imodzi yokhudzidwa imene ikuyika maganizo ake kuti zimene zachitika ku Karonga ndi chiphunzitso kapena it's a wake up call to the Democratic Progressive Party kuti nthawi yakwana kuti adziwunikire okha kuti kuchipani kwathu kuvuto ndi chiyani kuti pakabwera pa elections tikumangoluza ku parliament palibe chakupsa chimene tikupanga ngati chipani. Ndiye mukuona wake nzika imene ikunena kuti vuto ku DPP yagona makamaka pa utsogoleri. Ku DPP kulibe utsogoleri, ngati utsogoleri ulipo ukupanga zinthu mwachibwana ofunika kuti udzuke utsogoleri umenewo ndi kunyamula chipani chija ndi kuchiyendetsa kupita nacho kutsogolo. Apo 2025 adzaluzanso zisankho ndipo azidzadandaulanso kuti atibera kapena kuti ayi zisankho sizinende bwino pamene chonsecho iwowo utsogoleri wawo ndi umene uli ofoyira. Ndiye TV kuti kula amene akuti bwanji pa za utsogoleri wa chipani cha DPP. Ndiye kumapetonso tikupemphani kuti mukhale pomwepo kwinanunso mutha kuyika maganizo anu kuti zimene akunena mkulu ameneyi pa utsogoleri wa DPP ndi zoona kapena inuyo mukuona kuti simukugwirizana nazo, ndiponso mutiuza zifukwa zanu in the comment section below. Ndiye tikhale limodzi kuti timve kuti kuli kula ameneyi maganizo ake ndi otani pa utsogoleri wa chipani cha DPP. Mwazuka bwanji Amalawi ndakambaneso ndikambepo malingana ndi zimene zachitika ku Karonga. Ine ndimaziwa kuti zichitika chonchija. Ine ndalibe chiyembekezo sikuti chifukwa chosachikonda kapena chani kusachikonda chipani koma mmene zinthu zikukhalira sichingakhale chachilendo. Ndakhala ndikunena kuna kuti timu ikakhala ngati timu ya mpira ikakhala kuti sikusintha kochi, sikusintha ma players aliyese, sikusintha system, sikusintha strategy, probability yaona kuti izi winner mmene ikuwinira performance izikhala momwemo imakhala high. Ngati ikuwina izi winner koma ngati ikuluza izingoluza. DPP sikuyenda bwino. Muzinva vuto anthu ambiri mu DPP mmakakamira zonna kuti uyu aliroyo kuyankhula zina zosemphana, kuyankhula chilungamo koma zosemphana ndi chipani mumaona ngati munthu uja ngoukira. Koma baba tikuuzeni vuto ndi president sakusogolera bwino chipani. President mavuto awawo anayamba tikulamula. Chipani ichi sichikugwiritsa ntchito ma structures a chipani. A president pamene alipo paja kuwauza kuna kuti tiuzeni director wa social services asanga waziwe. Sanayambepo kuona kuna kuti kapena ma department yakuti directorate ka political affairs tabwerani zinthu zikuyenda bwanji. Hayi kuti apange research yeniyeni kuti yorongosoka sizitheka. Palibe chimene chikuchitika. M'malo mwake amayuza anthu ochepa amene ali pafupi ndiwo. Kumangoloza munthu tapangani chakuti yedi kuli department. Ndizi chipani sichikupanga china chilichonse. Pamene zili choncho mupeza kuna kuti titaluza mboma moja. Chimafunikira ndi kupanga research, kupanga find out kuna kuti kodi tagwa chifukwa chane pamene tinalakwisa ndi pati. Sizinachitike zinthu zimene. Ora papa kuti kufusa kuna kuti mukafuse kuranda president kaakuluakulu omwewo. Amani ngonena kuti ayi majaji ndamene anatichosa mboma. Kaya zinatani, kaya zinamango dandora. Siku lina apanga accuse majaji paka kuwamachira majaji. Siku lina zikavuta amafuna piteso ukode akarandire chithandizo kumeneko. Izo zimaonesa kuti chipani sichili confused, sichikuziwa chimene chikupa. Nangaro majajiwo angangoda DPP basi kungobadwa kumene anabadwa mimba za azimayi yawo. Anangobadwa kuti azadane ndi DPP. No. Sizili chonchiya. Chipani chili ndi vuto lalikulu sichikuyenda bwino. Kungogwa pa 2020 fresh elections. Maro mwana kuti a president ngati mtsogoleri aitane anthu tabwerani kunoko pano tagwa. Tipange
tipange kauniuni tinagwa chani tina aisana pange zimene arakhala chete parliament ukakhala iwo kuti aitane kuna kuti tiye tikambirane leadership in parliament poti tagwa ikakhala mota nangokhala koma kuziwa kuti onse kumwe central committee kungokhala chete mpaka ukakumana ku parliament kuja speaker kufusa mbali ya DPP leadership limotani palibe munthu akuyankha mpaka nankhumwe nangotorapo leadership ndeno muzifusa kuna kuti yayi zikukhala bwanji pachoka apopo no chipani chimafunika panga fanda chinachitika nikupeza mavuto kukonza mavuto amenewa kukhalaso pasi kukambirana kuna kuti kodi tiyenda motani kukambira zokwana bwinobwino ife tinapanga apo zimene kuti ayi a president NGC kumana NGC yanjosa kumana chisankhireni mpaka temu kutha kuzakumana 2 days after yati chifukwaso chokakamiza anthu ena atapita kukoti ndemu zinena kuti utsogoleri uli bwino makhala chonchicha or organization ikupanga business ingapange business ukapanga waona kuti chake chimene mwapanga rosi mmene kukunikiraso kuti zachitika ndi chani kuti tigwe koma isizi kuchitika pa ground timangoti DPP koma ma structures palibe meki inapanga liaraini inakonzaso makonsuese kupangisa kuonjezera from 195 kufika 200 something koma malo makuti chipani chipange ma structures molingana ndi chani ndi mmene zilili ayi lizi za mtundu wachi zimene zonse a president ngati kutuluka kuti atuluka kale ngati iwowa kuti ndalida lido mayenera kumayenda ndi chipani atatulutsidwa ngati state president amayenera kuti chipani azikhala nacho pafupi kumachitika ma activities azisogolera ma activities koma tapanga ma by-election mwina almost more than 9 president sanatulukepo kuna kuti akasapota koma ufuna ayimeso ayima bwanji munthu akulephera kutuluka ku kampeni basi azingovota iwo ali ku nyumbako ndikuti for example kumpoto ngati kukaronga ndi kuchitipala anapitako 8 years ago nderero mukunena kuti yayi anthu azingomva ngati kuti mwina munthu ndi mulungu uchani iyayi sizikhala choncho zinthu izizi anthu tikupusisika kwambiri sizingatheke ndi angotumiza anthu nawonso anthu commitment kulibe osamayendera ma structure palibe pali zero ma positions kumangosankhana kutere ma decision opanga ofoira okauka chipani atapita chinana kumakota anatina kuti mupange within 90 days mupange convention anayankhula iwo asitipanga paka masiku ali pafupi kuti anthu ena anaitana kwakumana mkumano uja anthu mmatchula kuti unali woranda chipani umene uja msonkhano umene uja unatetezaso unaseva chipani chifukwa chipani sichinali ready kuitana NGC kuti ipange zimene khoti linanena anthu aja atapita kumene kuti mpaka anthu anazizimukano kupangisa kuitanisa ina pa 15 pa 6 kuitana uku pa 15 kuitana kumangochi kukanapanda kupanga zimene zija akhoti ataona kuti atha 90 days akanatha kupanga deregister chimenechi koma anthu simukuona zonsezi iya mumangokhala kuti mwazazisa ndi kunena kuti yayi anthu analomwa kuti muzitsata zinthu ayi chimene chinapangisa kunena kuti azinena kuti sapanga comply zimene akhota kufuna chinali chani amadalira chani muzidziwa zimene zozo apo pali leadership crisis pali vuto there is no way anene kuti ine ndidzathula pansi udindo mu 2023 kuwauza anthu amene akufuna they should come forward anthu aja ayamba kuyenda aononga ndalama zawo aononga izi ndalama one kumapeto kumabwera kumene kuti ndi maso leadership sikuti umasiya mpaka munthu mpaka utiri ukomoke wasiya tikulemba wasiya kupuma pamene umasiya leadership umata usiya uli ndi mphamvu kuti winayo uzita kumulangiza umagwira ntchito ngati mulangizi wake as an advisor koma ndi mabe chimene chikupanga do we believe in an individual DPP imapanga believe mwa munthu kapena mwa chipani chonse because
There is no way chipani cha anthu mamiliyoni chikalephere kupanga produce president candidate wabwino. Atsogora amabwera amapita. Why kumakakamira munthu woti wasevapo kuti muyese kupanga person leadership wa munthu iye ajasanga kaimi. Zonsezo chifukwa chonena kuti akuziwa ka group kamene kampanga ingafu kamene kamugwira ukapolo president kofuna kazitina kuti yayi sikalishuwa kuti akagaka munthu wina ora atatenga boma kuti azarora kuti azapanga zimene amapanga DPP ili mboma. It's not fair. We are going to chipani sichipanga bwino chifukwa chofuna kuseva ma interest anthu ochepa mamafias amene amugwira ukapolo wa president. Apa muona and muziona kuna kuti out of 9 by-elections DPP yawinapo by-election imodzi mokakamiza if I'm not wrong masekoma zambiri taluza kudeza kumene kuja anthu asegura kampeni ika candidate osamaziwa kuna kuti mukapanga compete kapena simukapanga compete akwasara 2 weeks pamene opita ndi munthu zisanafikeso wena nakatora kuyamba sakasaka munthu anangopeza munthu wina wachamba kuti ayibato kuti amene ujationongera mbiri simukumuziwa candidate, which means that panalibe munthu wa interest wote ofuna imireso pa DPP. It's pathetic. Chipani bweza hata chipanga organize kupanga apa zienda pale pose ma structures chili muno bwino koma chimango yendera kuna kuti basi kungoikapo munthu apopo basi azithamana kukaronga kwanuko mukuna kuti mmayembekeza kuwina ndonomekana kuti kukakhala action activity ngati imeneyo kuti mali direction chipani chikanena kubwera ndi committee yoyendesa kumene koko ipange comprise anthu achoke pa national achoke pa region pa district ndi ma constituency mmene muchitika zimene koma mukasiya anthu akukaronga mukapita ndi anthu nakungopitako basi muzaone even fundraising kuti ndrama kumabwera ma 100,000 musonga zachani zogulira bowosi zachani chipani chonsecho zona fundraising inu simungaziwe kuna kuti anthu sangatuluse ndrama iva funders DPP ili ndi anthu andalama okuikonda ataziwa kuti ndrama izigwira ntchito bwinobwino anthu atotulusa koma anthu sangatuluse ndrama because they know kuti DPP is not serious anthu amangofuna kuti akakaraka activity angopezerapo mwayi wakuba ndalama sizingatheke zimene zozo sikuti apereke ndrama zawo. That's why anthu akusonga ma 100 ma 50 awo anthu amaposition koma ambiri ona kuti mawewo wishers akulephera kupereka ndrama because they don't trust chipani cha DPP mmene chikuyendera panopa angoona ngati anthu angosaka zapo ndalama orozi ya parliamentary funding ichi ndizinthu zonena kuti no one can account for that basi zimangodyedwa kupanga postpone zifukwa zosinthira ma convention kumaopa kukhala ndi convention kuti muchikonze chipani zifukwa zake sizikuti strategy ya chani inu mu anthu muli kwa position kale maro moti muyambe kukonza chipani kuzikonza inu kuzikonzekeresa mukuti ife tudikira kuti na fese tulimbana na MCP ayambe MCP kupanga uyu anzana limboma mulimbana nawo bwanji because inuyo amene tomuli nawo amene mungasankhe ndi omwewo. Do you think strategy ka MCP akapanga inu muzasintha muzatana muzasankha anthu akwina muzasankha anthu amomwemo muchipanimo MCP ipita convention ikasankhaso anthu awo kaya alliance ikhalapo MCP chipani chilichonse chikhala ndi ma leadership yawo mmene ma constitution yawo amanenera kuti ayenera kukhala ndi ma leaders kupangisa zisankho convention pakata specific periods kandi 5 years ndeno zimene chipani chikudikira kuna kuti ayi tipange ndodikira chani no zinthu sizili bwino. President azituluka after 3 months kungoyankhula basi walowa leader ofunika khale active pofunika leader amene ali active aonesa takase chipani leader aone kuna kuti zinthu zikuyenda bwanji anthu aone zonse kuti organization ya chipani chikuyenda bwanji
osati zimene zochitika zamasanja kwambiri. Andi pa 2025 kulephera sikokayikisa. Ndikuwuzeni ngati tikupera ngati china chilichonse sichichitika kuruza pa 2025 kuli is coming. Andi mukaruza muzauzeso adada zaimeso 2030 chifukwa nanga simuganiza kuti palibe munthu wina amene angayima apart from him. Tiyeni tiziyenda choncho mmene tikuyendera apa tiziyenda choncho. Muganiza kuwina kuzabwera ngati miracle. Sikubwera ngati miracle. Marizasa masata mmene zinthu zikuyendera. MCP kuwina 2025 is 80% chifukwa akhala kuwina. Anthu makamanena kuti anthu amadana kuti boma zinthu sizikuyenda bwino koma marizasa amene akubwera akuonesa chani. Anthu banja kuwavotera ngati sizikuyenda bwino. Mukumbuka pamene timalamula timaluza machani ma by elections. If as a ruling party, that means we were too weak. Tabwera ku opposition, we are not even performing. Tikuluzabe. Even kususa komwe kususa mwandondomeko zikukutikanika zinthu zina zikumapasa zinthu zopanda ntchito kulephera kupanga block. Ma constituency demarcations. Chifukwa chani tinalephera kupanga block tisachitike zimene. Zinthu zambiri zadusa ku parliament tikungoziyang'anira. Anthu akumanena kuti vuto nanali na mfumu iyayi. Failure to kusolve vuto la munthu mmodzi, that is a sign kuti institution imene ili ndi vuto. There was no way munthu mmodzi akanasokoneza chipani chonsechi mungu muli pompo. No, that means leadership pali vuto. Ndi zinthu zambiri zimene sizinachitike bwino. Zinthu sizikuyenda bwino. And yet tikungoonera. Basi chifukwa cha ulemu kufuna kukhala loyo kwa adadi ngakhale zinthu sizikuyenda bwino. Basi tingoti adadi omwewo adadi leadership yavuta. Kaya ndi omwewo wakupanga ziganizo zoti azikhala ku page house nthawi yayitali. Ngakhale kuti sali bize ndi china chilichonse. President amene ali bize kuyendesa ziko ayendesanso chipani ndamene akuyenda paliponse. Koma munthu wonena kuti ali free aulepesa waso kutuluka. Ndora atapasidwa ziko angatuluke. No. Tiye tiunikepo zinthu pali mavuto akulu apa. Vuto ndi leadership sili bwino. Adadi ayenera kuganizira angatochikonda chipani aganizire apeze machitidwe ena. Chipani chichi ngati chipite mmene chikupitira palibe chanzeru chimene chingakaphule. Ndikuwuzani palibe chimene chingakaphule kuzakhala kuluza 2020 and DPP ikaluzanso 2025 anthu ambiri azatuluka muchipani menemo kuzakhala mathero amenewo. Kumweraku mwina DPP izabuka ni ndani di UDF kutengaso mara wake ngati chipani chimene chachikulu kumwera. Koma ngati tufuna kuti zinthu zisinthe tiunikeso tisinthe machitidwe. In most cases DPP si anthu onena kuti amagwira ntchito. Ma DPP anthu panopa zikungochita amapanga act ngati akugwira ntchito. Act ngati amamkonda president. Act ngati zinthu zili bwino. Koma they are not players. Kusiyana kwa DPP ndi MCP nkumene. Ma candidate even makampeni amene akuyenda. Anthu angothamangira chifukwa choti munthu ampasa kena kake kumachemerera mwakuti koma osaona kuti kodi munthu uyu akukwana. Kodi mwina kumakhala luso losazindikira kuti kodi pa leadership pofunika chani. Anthu amangoona kukhala ndi kobiri mthumba ndiye kuti munthu uyu akakwanisa kugwira ntchito. Kobiri sizigwira pena paliponse. Sunganene kuti chief executive wa company tiye tikasankhe chifukwa chonena kuti tikaone kuna kuti tifuse mabalance uli ndi chuma chochuluka bwanji. Ndeti akakhale chief executive wa company sayang'ana zimenezo. Amayang'ana ma qualification ndi experience. Wasogolera kuti izi ndizi. Za ndalama zake za mthumba safusa. Headmaster pa sukulu safusa kuti uli ndi ndalama zingati pamene aboma mamwika kuti akhale head. Amaona kuti munthu uyo and experience and nzeru and ma qualification okwana otatu oyendesa chinthucho.
Ndeno zinthu zimenezo zitiunikire zitisintha DPP machitidwe. Timakonda kwambiri kuunika kukhazikika pa ndalama. Even mayendesedwe a chipani IMCP akamata kuyendesa ndi function sikuti anthu awa amadalira kwambiri ndalama ayi. Oro mu January opposition anthu amata kusonkhana kukumana kubwerera osapasidwa ndalama. Koma DPP kuti popanda ndalama ati zinthu siziyenda. Iya sizikhala chonchija. Tisinthe mindset yetu. Organization iyi yuchedwa DPP kuti tiyendese bwino tikhale serious. IMCP they are doers. Amagwira ntchito moona. Wa DPP oro kungoti 1 million Utsogoleri ambiri ona kuti 1 million aliyense angompasa aliye payeka. Sangatulusa angofinyira nthumba. Ndendi zinthu zonena kuti DPP tikale tikukhala ndi reality. Kuti tili ndi vuto chipani ngati pali chipani chimene chili disorganized kwambiri ndi chipani cha DPP. Paka pano kuchosa kwachina na nkumwa ndi anzawo uja sikuti kwasolva vuto lilonse, kwaonjezera mavuto because mavoti ena pita ndi anthu awo ndi anthu ena amene amasapota anthu. Ndiye izizi I don't know kaya titonga tozafika mara DPP tozafika masango kupeza kunena kuti munthu leader mwina ayamba usowa kenaka muzayamba kufuna ma leaders eno onena kuti mwina china Saulos Chilima kuti atingopanga alliance mwina zimene zingatipulumutse chifukwa zimene tikupanga sitikupanga zinthu za serious. DPP kupanga masasi kusintha machitidwe ake. Ndeno musayankhule zambiri kumalira ataruza bwanji kaza khala motani kumayembekeza kuwina pamene simunazalepo kalikonse. Maiza akavota ndi ndani simukuyenderako kuja kulachina mwambande onabu mwambande kulachina onabu kwauli musisha. You don't involve them. Marida za Karonga komweko pamene muli nawo koma Mungu ati kapanga tikauza. Anthu ena anachuka ndi mbiri zolakwika zolera kuti yayawa nkaba ndalama anabaza kuti zakuti ndenda amene mukayika kusogolo mukauza Karonga ati votereni. Zona zimene DPP mpaka kulephera ndiko kachipani kamwe ni fumbo kakayipose DPP. Iyo mwina statement zikuchitika zonsezo ofuna kukuwuzani kuti inu pa 2025 pavuta unless mutawunikapo bwino zinthu sizili leadership iyi palibe mwana apa leadership singapititse chipani kulikonse kumangokhala osaona kuti chikuchitika ndi chani uyu ma directors kuti kuti kodi kuchitika chani ndiuzeni mwagwirapo chani aizi koma mapeza anthu onena kuti opangidwa arrange akaguruko kayimaso kakatenge anthu koma kamafumu kakatenge ka anthu achali cha mipingo pitani mukakumane ndi adani amapanga arrange ndi ndani kuti anthu akakumane. Nchifukwa chani chimakhala chovuta kwambiri kuti ena achipani akuluakulu achipani ngati ma directors kuti anene kuti tufuna tikuoneni bwana munthu wota kugwira ntchito ndi kuvuta kuti akumane apite ku page house. Koma anthu ena amene apitisa message zona kuti ayineso amakapezeka kuti aloledwa akakumana. Chipani sichingayambe kuyendesedwa ndi ma ideas anthu akunja amomwemo alimbo mwemo ango alichikalire ndekumana kuti mwakuti iyayi tapitirizani koma members muziwe kuna kuti that is the reality. I know kuti ambiri mukwiya ena muvomerezana nane koma mukamati mukupanga chiganizo muunike kwambiri zimene ndayankhulazi ndiye mupange chiganizo chabwino siku labwino.